Nun. In nun, biya' na in dagbus niya, letter N. Ha? Pagbasa kaniya nun. Anggalis, letter N. In pagbiddaan nila sin nun iban ba, aside from amun ha baba' in ha ba, in nun, ha lawm, pag'ubus malawm siya. Ha? Kita, in ba, biya' ini, yan in ba, in ta, yan, ba, ta. Sa' in nun, nalawm katiyu'. Yan, nun. Yan, nun. Ha? Yan in nun. Yan. Okay. Na in nun, bang mu barisan, biya' sin ha tu yadtu, balikan ta, tingnan ta. Nun ha taas, na. Nun baris ha baba', ni. Nun dapan, nu. Maap man, bukun man in pagsulat ku sa' biya' yan. Tibulung siya in nun. Ha? Tuun ta in ba. Pagsulat sin nun, minang na kaw bang ka malawm, pag'ubus lawm. Tibulung siya, matibulung siya biya' yan. Bukun biya' sin ba, biya' makuan. Manipis siya, maagigat. In nun malawm siya. Okay? Nun iban ba. Na, biya' diin pagsugpat kaniya, paglangkus, in nun, manga panagnaan, biya' ini. Taas siya. Pag'ubus awn sumunu', hurup in nun. Nun. Manga gi'tungan, biya' yan. Awn sumunu' hurup dayn di, awn isab hurup dayn di nakauna. Pag'ubus bang siya ha duhul, awn nakauna hurup, pag'ubus, biya' yan. Nun. Mapansin mu di, kitaan mu biya' malawm in kuan niya, in bangka' niya. Bang ha unahan, ini, bang ha gi'tungan, iban ha ulihan. Duhul. Example, yan ta, nabi. Nabi. Nakauna in nun, ha duhul niya in ba. Nakauna kita nun, nun, jari in baris niya, nun ha taas na. Pag'ubus, ba ha baba' bi. Nabi. Ya, nabi. Nun ha taas na, ba ha baba' bi. Nabi. Bang mu isugpat, yan. Nun ha taas na, ba ha baba' bi. Nabi. Nabi. Na, sugpat ta na hadja katan. Nabata. Nabata. Ito kita, nabata. Nakauna laung niya in nun, pag'ubus ba, pag'ubus ta. Ha. Bukun-bukun ta na, nun, baris niya, ha taas, pag'ubus ba, in baris niya taas, pag'ubus ta, in baris niya taas. Nun ha taas na, ba ha taas ba, ta ha taas ta, nabata. Bang mu isugpat, nun, taas na, pag'ubus ba, ha taas ba, ampa ta, ha taas ta, nabata. Sugpat, na, ba, ta. Hinang pitu dugaing. Ta, bi, nu. Hinang-hinang ta di manga kabtangan ini, ha, masugpat ta. Ta in nakauna. Ta, unu in baris niya, ha taas, ta. Ta, ha taas, ta. Sunuran sin ba, ha baba', bi. Pag'ubus, nun, dapan, nu. Ta, bi, nu. Bang mu siya isugpat, kauna in ta, taas, pag'ubus ba, ha baba', ampa nun, nu. Tabinu. Ta, ba, nun. Ta, bi, nu. Tabinu. Yan in pagsulat sin nun. Yan, kaingatan ta na in manga hurup ba, ta, iban nun. Letter B, letter T, iban letter N.